committee members guay tei daina thuanc ku e. Kumna sa kan kumna tuang church leader pang, senior leader pang mpeyna nai, kaniw rui dinglou ti thei, gay sui nimei tei kumna ning pat e. Kumna sei kum tu Christmas chairman, secretary tei hei mpeyna kha, lwm gaymei nai, bummei tuang lungning khou nai, kalam thu chairman kanei secretary hei, sadatna bam e, sei kum tu ngai chui khou twna, kumna sana bam e, kumna. Tabui thiak khou ngai chui ni cho, tabui thiak khou, kum ni cho twmei ta kanei ni phungc pat pung e twna kum ning e. Lwm gay e, kumna kanei congregation kha, mpeyna kha, pianmei tei, mi tuang chairman secretary rui talou pung e twmei lwm gay e. Kumna guaymei tuang leaders nunc, congregation mei guayna ta thuanc ku e. Kumna, mi tuang khwang ganv hei, ram thay makmei ata program committee rui louna, kumna, mata khat share sw khou. Kumna mi tuang, taw tuang worship service tuang, topic ruina chaeng chamdanmei twna kumna tiilou bam e. Prepare the way, chaeng chamdanmei. Tabui chaeng cho twmei tuang lam khou, matat khat ni na makum sam khou, aniu hu khou, aniu tuang worship luai e tui thei, maniat ta tu ni nai, kaganv tei aniu adjust swna kumna tat kei khou, kum ning e. Aniu tuang scripture pui tw ruina, Bible bam kanei, Old Testament khatni New Testament khou, kumna palou kan e. Chaeng kasiam khou, chaeng chamdan khou twna topic khou kuilou e. Tabui chaeng cho, takumh khang cho, tabui chaeng kiu twmei aniu matat khat makum samlou khou. Kumna John 3:16, 17 tei ni palou kan e. Kumna meipu khang tei e, aniu chaeng kasiam nimei hei twmei. Mei tuang New Testament kha aniu finding sw e. Kumna sei hei, aniu matat khat, makum sam nimei khwang ganv khou Bible bam makhat palou da khou, Isaiah 40, Isaiah 40 tuang, kathumh, padeih, panguh nganv tei makum samlou khou, neihlamei cham twna latpy khou kum salou e. Khwan akhat kumna kau pat e. Ringhpouc khang tazik ram khou chaeng kasiamhlou o. Aniu Ravguangc khang tazik ram khou chaeng sw than o. Nzaeng baek guay khwan padik tho. Singbut guay sw kazaeng kei tho. Singram guay tei nzaeng guan puni the. Khatni kabaek kabauh guay tei kasiam nting dinglou puni the. Hei khou kiu Ringhpouc tuang hym ndauh pat puni the. Mi kiu maansei zaat guayna rui how puni the. Mi hei Ringhpouc kahak rui nriakloumei latding the. Isaia ganv khou, Isaia ganv khou, Jerusalem ta kasiamh la nimei ganv khou, Babylon thangc ruina ri luai lana guang datmei nunc khou le kazauhna, asei Bible khou aniu khang dincloumei hei, lwmloumei tuang panty, lwmloumei tuang chaeng tei chamdan khou, aniu tuang kandih khou Chief Minister, Governor, Prime Minister guang e tui thei, aniu mpeyna chamdan e. Tamenglong town hei sw than e. Kabaek kabauh guay tei sw tinglou e. Area guay ta sw than ti tinglou e. Kamei dingthau nimei bam, congregation guang, public guang gathering sw nimei bam, mpeyna kha chamdan sw e. Tingkum mak kha Vice President, India mei tuang President timei mak guang e. Playground thang, kalou bammei playground thang tu, hei thang tei line, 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 line ring ruina kasiamh lana, ring ting lana, maansei duk kha line, line, line mpeyna prepare sw, stage mpeyna tuan sw hian tuang. Prepare the way. Governor tei guangmei ganv khou, Home Vice President guangmei ganv khou, mei tuang preparation ni kumna, Jisu Khrista asei guang puni the, chamdan khou, twmei tuang lam khou, kumna makum sam khou twna kumna ning e. Asei chaeng chamdan tho twna hyloumei tin tau scripture portion, scripture pui ruina Isaiah 62 tuang lam bam tei palou. Ta but guay tei khwan lak kan tho, chaeng tei sw ting tho. Lwmloumei tuang chuang, chuangdan, chuang hei tei dan thau tho. Isaiah 62 khou kum tho. Mi tei asei aniu makum sa khou na ni e. Mei hu khou tei aniu tuang Christmas, Christmas samei hei combined words, Greek mei lat khou, Hebrew mei lat khou kum hylou. Kumna mei tuang AD 361 kum tei Pope Julius December 25 khou Christmas sw di khou twna gau kalou e. Tingkum ram tau, tingkum phay bu guang dammei ta, AD 500 zaeng guang dammei ganv khou thu, mei tei kandihmei guay khou mobilize sw twna church gay tha Christmas sw the. Church mei history khou ni tha. Kumna sei hei, pou kalou kanmei khou ta, mei tuang luan khou ta aniu makum cham khou na ni e. Kumna meipu hei aniu chamdanv nimeipu hei thow cho? Emmanuel. Emmanuel, puan puni twmei, 700 BC. I mean, 700 BC. Isaiah tin thangc khou ruina, Jisu Khrista puan guang nimei hu thangc tingkum 700 hu thangc, hei thangc khou ruina Emmanuel puan puni twna hylou bammei tu. Asei hei puan the, tingkum 700 hu thangc. Tau hei New Testament pat dat ri thu tingkum 2000 hu guang dat the. 800, 900 hu thangc diloumei tu asei hei guang tang the. Kumna guang nimei guang ti thow cho? Prophesy swlou e. Prophesy swlou e, dinc kasuaklou e. Hei thangc ruina tiguang tanglou the, hei thangc ruina dinc kasuaklou. Old Testament khou tingkum ching ching hu thangc rui dinc kasuakloumei tei aniu khang e. Kumna Jisu Khrista hei lungc guang nimei Messiah hei, Messiah hei lungc guang nimei hei two branches in a stream, stream kanei nai. Jisu Khrista lungc guang nimei hei stream kanei nai. Mei tuang stream akhat tei thu kumna prophesy swloumei hei guangc swna lungc guang puni twmei hei stream akhat. Akhat ta ruina bangc swna lungc guang puni twmei ni stream khat. Kumna Jisu Khrista lungc guang nimei hei stream kanei nai. Aniu tuang education line sa tei science stream, art stream samei tei kumna Jisu Khrista lungc guang nimei hei kalan kanei nai, stream kanei nai. Akhat ruina guangc swna lungc guang puni the. Akhat ruina bangc swna lungc guang puni, ryanrana lungc guang puni the. Kumna stream kanei prophesy swlou e. Prophecy aniu rui dinc kasuaklou e. Kumna guangc swna lungc guang puni twmei ni, bangc swna ryanrana lungc guang puni twmei hei Psalm khou ni hylou e, Isaiah khou ni hylou e, Zakaria khou ni hylou e, Daniel khou ni hylou e, Micah khou ni hylou e, Malachi khou ni hylou e. Mi Old Testament la, Old Testament khou prophesy swloumei, guangc swna ni lungc guang puni, bangc swna ni lungc guang puni twmei Jisu Khrista puat makmei ta dinc kasuakloumei the. Asei guang nimei pu khou chamdanv khou tu bammei, bangc swna ni guang puni, kumna guangc swna ni guang puni. Prophesy swloumei kiu, tabui lat prophesy swlou bo, kumna hylou e. With be the seed of a woman. Genesis thangc khou ruina hyloumei tei, meicpui akhat tuang kik ruina Jisu Khrista hei lungc guang puni twmei explain sw. Meicpui akhat khou ruina Abraham tuang kik rui lungc guang puni twna, mei hei mi tuang guay hei Bible bam ti ngam e. Abraham tuang kik ruina, asei aniu saeng chamdanv nimei pu guang nimei hei Abraham tuang kik rui guang puni twna dinclou e. Khou ruina Isaac tuang kik rui ni guang puni twna hylou e. Promise seed of Isaac twna hylou e. Promise seed of Jacob, Jacob tuang kik rui ni guang puni twna asei Jisu Khrista lungc guang nimei tingkum sing sing hu ta dinc kasuaklou. Kumlana Juda tuang kaikhwang rui lungc guang puni twmei ni hylou e. Will descend from the tribe of Judah. Juda tuang kin rui ni asei Jisu hei guang puni. Khou ruina David tuang guang bam paeng rui ni guang puni twna kum hylou e. Jisu Khrista lungc guang nimei David tuang guang bam paeng rui ni guang puni. Kumna hylou e. Kumna dincloumei hei, prophesy swloumei hei, kamei puan nimei bam ta nganvna dinclou e. Kamei puan nimei bam ta nganvna dinclou e. Mei hei ni Bible khou Bible bam e. Kamei punimei ganv timing, punimei tuang timing tei ni kum sa. Kumna punimei ganv khou tei Bethlehem khou pualou puni twmei hei Bible rui na ding kasuaklou prophesy sw. Kumna tabui ganv khou tei, tabui tuang timing khou puan puni cho twmei ni Bible khou rui na guang Caesar Augustus rui na, guang Augustus Caesar rui na order pat the. Kumna Syria khou Kurani rui na guang tuang in charge bammei ganv, guang Augustus Caesar rui na census, first census rui na latdanv meic ganv khou tei, mei tuang Judia kandih khou guang Herod rui ni guang sw. Mei tuang ganv khou ta the Jisu punimei kau twna prophesy sw. Hei ta the, Jisu Khrista punimei prophecy, prophesy sw ta. Tabui ganv khou puan puni cho, tabui bam khou puan puni cho, heikumhmei ganv khou puan puni, heikumhmei bam khou tei puan puni twmei Jisu Khrista lungc khou dinc kasuaklou aniu Bible khou how e. Hei tangv de thu kum bo, born of a virgin, liusang rui puan puni the. Liusang rui puan puni the. Mi tangv de thu puan the. Alauc nunc guay ta Herod rui na daw guaymei ganv khou kan the. Kamei Galili khou katuang ministry ta kahow kan the. Kahow thaumei ganv khou, kata tei katuang ministry luai mak kata sw luai kan the. Ringcthau dat kan the. Pentecost Ravguangc Bumaengh thau kailou ni twna rianlou bammei tini thau kailou kan the. Meic guay pat punimei hei Old Testament khou dinc kasuaklou the. Asei aniu rui chamdan bammei pu pu nimei tuang ru kummei hei lou mei background katinna kum sa. Tree of Jesus life. Jisu Khrista tuang thingbang, Jisu Khrista tuang panty tuang thingbang hei tabui tabui nai cho? The Christ of obscurity, prepare, period of preparation. Obscurity. Meic thay makmei ganv khou, Jisu Khrista lungc khou nimei, meic thay makmei ganv khou prepare sw the, period of preparation. Meic thay makmei ganv khou prepare sw e. Tabui tabui tei preliminary event si sa pat kan e. Meic thay mak khou, public congregation kandih mak guay thay mak khou, preliminary event si sa pat kan e. Mei kiu thu tabui de cho, Gabriel rui, Ravguangc rui Gabriel khou thau kei, Zakaria khou reveal swna. Mi tangv ta John the Baptist hei puan kan e. Jisu Khrista puan ni tu preparation, preliminary events hei ta. Kumla twlana, Jisu Khrista, Ravguangc tuang Bumaengh Gabriel ruina Joseph khou, Joseph mang khou appear sw. Tabui khang cho, Jisu Khrista pu nimei Ravguangc ruina Gabriel ta thau kei, Joseph mang khou kum tina lelou kan, tii lelou kan. Mei tangv ta Mary ruina, Mary khou ni Jisu Khrista, Ravguangc baanchara ruina Mary khou ni kapwm kahak guang ruina appear sw kan de, dinclou kan de. Joseph tu kamang khou e, tiki Mary tei thu Gabriel ndauh. Mei tuang preliminary events ta hei pang. Kumna hei tangv ta, hei tuang tau ta swmei ganv khou Mary ruina kanei Elizabeth daeng khou ta, mei tuang ruri ta Elizabeth daeng khou pou e. Elizabeth khou pat kanmei tuang ruri tei e. Annunciation to Mary in the fancy. Kumna mei tuang problem, mei tuang proclaim, mei tuang Ravguangc tuang gaychamv dincloumei tuang kamei Elizabeth khou raclou. Mei tuang racloumei tuang guay tau pat kan the. Kumna ntau hei preliminary events hei pang. Meic thaylou makmei khou, Ravguangc ruina Zakaria ta kasuloumei, Ravguangc ruina Joseph ta kasuloumei, Ravguangc baanchara ruina Mary ta kasuloumei, Mary ruina Elizabeth daeng thang pau phung ta lana baanchara rui kumna salou e tw report ti ta. Jisu Khrista puatmei nganvna preliminary event bam khwan e. Kahak reymei tuang meic thay makmei period akhat bam khwan e. Meic thay makmei tuang period bam khwan kumna hei ta kei khwan e. Kumna mei hei sala sa kan kumna prophesy swloumei, Jisu Khrista Bethlehem khou puan puni prophesy sw. Micah 5 khou kum the. Bethlehem khou Jisu Khrista puan. Jisu Khrista puan nimei hei Abraham khou rui David guangmei lang hei meic kin ruhna padeih e. Abraham khou rui na thang e David nganv hei meic kin ruhna padeih e. Mei hei Abraham thang rui Old Testament hei dincloumei tuang kin ta Jisu Khrista lungc guang nimei hei Abraham tu David hei 14 generation, meic kin ruhna padeih e. Hei tang khou rui David khou rui na Babylon, aniu tuang chairman ala sa kan Babylon kakhou, Babylon mei na Jerusalem hei ri kai kak, meic kin ruhna padeih padak e. Hei tang khou Babylon khou rui Jisu Khrista lungc guangmei hei meic kin ruhna padeih, meic kin riakdeina kanei tang Jisu Khrista lungc guangmei. Aniu rui na kakhan bammei hei ntaw ntaw lungning khou kakhan ra guang tang ra ra khang aniu maansei tuang lungning tiki Ravguangc tuang plan khou Abraham tu Christ, Khrista guangmei hei meic kin riakdeina kanei Jisu Khrista lungc guangmei. Kummei ti tu aniu ala pau palou kan nu khou ta thow khang cho, chaeng chamda nimei kiu, aniu tuang theme thei tei, aniu tuang chaeng hei ta kanimei chaeng khou tei gate nai, gate nai, three gates, gate kathumh nai e. Aniu tat kanimei tuang chaeng, chamda nimei tuang chaeng, chamda khou tat kanimei chaeng khou tei gate kathumh nai. Mei kiu tabui gate cho? Prejudice. Prejudice twmei gate nai. Maansei mba tuang lungning khou, ganv khat ta, ganv khat khou nganglouna, or ganv khat tuang lam tei counter swna, na bammei tuang gate hei nai. Kaneimei rui na hatred. Maansei khou Jisu Khrista tuang ramzian tei kei tak makmei, Jisu Khrista tuang kanganv takmei ramzian, theiclou nuhmei ramzian tei kei tak makmei maansei khou nai. Kumlana kakhang na ningmei maansei tuang lungning hei, kakhang na ning. Mei tuang gate kathumh hei, chaeng kasiamh khou tat kanimei ganv khou mei tuang gate kathumh nai e. Mei tuang gate kathumh tei reymei khou ganv now tuang. Kaneimei khou kum bo, build up the highway, Isaiah khou 62 tuang khou 10 khou, aniu scripture khou, chaengdai kasiamh tho twna, Ravguangc tuang latkaeng khou scripture reading pui rui pa kan kum. Tabui chaeng cho, Isaiah ganv khou chaeng kasiamh. Tat guang nimei nunc guay khang tei chaeng kasiamhlou, chaengdai kasiamhlou e. Mei tei thow khang cho, lwmloumei nunc guay khang tei. Ntaw tuang New Testament tuang context khou sa e ti, Bumaengh tuang chaeng guay, Ravguangc ta laalou nimei tuang chaeng guay kasiamh mo. Mei tuang ganv khou tei, peyna kha, heavy rainfall, peyna kha ting puanzi guang the, landslide kei the, maansei ta ni mak the, chaeng kum. Hei zaeng rui na mei tuang chaeng tei maansei nunc rui taw nimei chaeng kasiamh tho twna Isaiah tuang book khou tei, ta pau palou kanmei book khou tei ni pau tow e. Mei tuang chaeng kasiamh nimei kiu, need to be built up. Mei tuang kage naimei kiu, guangc rui na tat pat nuhmei tuang chaeng, guangc akhat rui na guangc gari, guangc tuang takuat, ram mak ge tui thei, chaengdaihmei nunc rui na tat gut nuhmei tuang chaeng kasiamh tho. Sei aniu lungning khou chaeng kasiamh suilou e ti thei, Jisu Khrista ta guang khou the. Kumna chaeng kasiamh tho tw, Jisu Khrista rui na ta guang puni the. Sei guang a puan puni the. Puanlou kanmei pu ta, aniu lungning khou chaeng kasiamh sui kasiamhlou khou, aniu tuang highway, Jisu Khrista rui ta guang tuang highway, chaengdai ni kasiamhlou khou, Isaiah rui ni si. Mei tuang chaeng kasiamh nimei khou tei tabui tuang nai cho? Aniu khou maansei sw diak rui nchumhloumei chaeng nai. Maansei rui nimei khou paap tuang chaeng nai. Injustice, tragedies. Kumna aniu maansei tuang nature khou sw kasi karaumei tuang, talou nimei chwn ni aniu khou pey nai. Mei tuang nai bammei guay tei chaeng khou sw dai karo. Swn than paro, chaengdai kasi mo. Heikummei tuang problem naimei rui lagan o. Kumna, maansei nunc ta kapumtan tinailou tho. Lwmloumei akhat swmei rui na ganv khat khang chaeng kasing tuang tei pumtan tiilou di tho. Tiilou nimei hei, build them up with the love. Nzianmei le kazauh nang pumtan tiilou di tho. Nzianmei le kazauh nang kasing thau o. Compassion and understanding. Aniu chaeng kasing nimei, aniu akhaengmei, nzianlou thaymei, kabok thaymei kazauh aniu chaeng kasing khou, mei maansei tuang ta Ravguangc rui na katham bammei la. Kathumhmei khou, tau but tei lagan o twna tau Bible bam. Tau tuang but guay ta lagan tho. Remove the stone, Isaiah 62:10. Remove the stone. Ntau ta lagan tho. Maansei kalan mak khang, nang kalan mak khang, meic nunc rui tagutmei ganv khou, mei tuang hei guay tagutmei ganv khou kalan mak khang, remove the stone. Ntau ta lagan tho. Mei tuang tau khou twmei tei sa, maansei lungning khou naimei criticism, grumbling, greediness, laziness, gossip, and negative attitude. Maansei lungning khou nai negative tuang attitude guay tei, mei tei ntau the. Nang lungning khou nai bammei ntau, nai bam gaymei gossip swmei ntau tei, criticism sw ni bammei ntau tei, greediness sw ni bammei ntau tei, mei tuang ntau tei lagan o. Jisu Khrista lungc nimei mei tuang ntau pang hei bammei tu ta lungc bam. Hei zaeng rui na chaengdai kasiamhmei ganv khou mei tuang part kazauh, asei hei greediness nai bammei lung, grumbling nai bammei lung, khou rui na greediness, laziness, gossip, negative attitude nai bammei guay, mei tuang ntau the, mei tuang ntau tei lagan o. Remove the stone. Bible khou mei tei lagan bammei ta Jisu Khrista aniu tuang ni gulung di e, was born today, asei puan nimei, asei puanloumei, ntau but guay tei lagan, Jisu Khrista prepare sw tho, Isaiah ni. Chuang, chuang phey tei danc thau tho twna scripture portion pui tei kumna Isaiah. Banner, raise your banner for the nation. Kandihmei guay khang nang tuang chuang phey tei danc thau. Tabui chuang phey tei cho? It is not to keep quiet. Ntau ganv hei rey reyna bammei ganv. Neihla thau tho. Neihlamei tuang banner, neihlamei tuang chuang phey tei zanc danc thau tho. Rey reyna bammei tho. Nang phaymei nunc khang, nang kai kaningmei nunc khang, nang daeng khou lungc guay bammei nunc khang, guloumei cham tei, Jisu Khrista guang the twmei ta kangdauh tho. Banner your, raise your banner. Nang tuang chuang phey, sei aniu tuang khou hei dalou bammei banner khat tei hei. Mei tuang banner khou hylou bammei latkaeng, nang Jisu Khrista guang the, nang rey reyna bammei tho. Jisu Khrista guang the twmei cham tei, nang kai kaningmei guay khou, nang maansei nunc guay khou kangdauh tho twmei tuang chuang phey tei danc thau tho. Asei Jisu Khrista lungc gu nimei tuang chuang phey, mei nunc khou kangdauh. Kumna lwmloumei rau nunc guay kangdauh bam the. Lwmloumei nunc tuang ringh bam tuang banner, ringh bam tuang banner danc thau tho. Lwmlaimei tuang banner tei danc thau tho. Khou rui na Ravguangc lwm bammei tuang, meditation sw bammei tuang, Ravguangc tuang latkaeng khou bammei tuang banner tei nang ai danc thau tho. Ravguangc guangpui nunc kiu, mei tuang characteristics, mei tuang, tabui sa ni mei tuang lam guay tei na khou nai bammei ganv khou, Jisu Khrista lungc gu bammei ganv khou, to fully understand for his coming in this world. Mei tuang kandih khou Jisu Khrista lungc gumei ganv, mei tuang criteria guay tei nang piu e ti thu, nang khou understanding kabau thay di bu the Jisu Khrista guangmei twmei tei kum. Panguh mak khou prepare the ways for the people. Maansei nunc khang nang cham Kage daihmei nunc tei nang ariu tho. Jisu Khrista lam kage daihmei nunc tei nang ariu tho. Lungc ryanramei nunc, lungcsimei nunc, Bumaengh tuang luan khou, Bumaengh tuang panty lungcsimei nunc, Bumaengh tuang panty khou kage naimei nunc khou tei nang chamdanv tho. Nang mei tuang maansei nunc ta ariu khou nang chamdanv tho. Telling the good news, Ravguangc tuang gaychamv tei dinc nang chamdanv tho. Prepare the way, zaeng chamdanv. Jisu Khrista lungc guang nimei tuang lu, mi hei the. Kumna, prepare the way with patience. Nang kumna chamdanv nina, akhaeng saekna chamdanv khou kage nai e. Deliverance, nang tuang salvation, nang tuang assure swmei tei, nang tuang ringc bam le kazak, nang ta thuak paloumei tei, setting free, hei tuang luan khou tei nang chamdanv tho. Kumna Ravguangc rui na, to find the answer. Nang rui chamdanv bammei tuang answer latdaw tei, daw khang tei nang chamdanv tho. Asei aniu preparation kalam kazu tei chamdanv bam kummei ganv, mi tuang answer tei Ravguangc rui tii ni. Mi tuang answer tei phat khang nang chamdanv tho. Twna Matthew 11 tuang 3 to 6 khou. Aniu chamdanv ni the, we need spiritual preparation. Bumaengh tuang panty khou aniu guay chamdanv nina the. Christmas reunion, reunion festival. Christmas hei tii kariulou datmei tuang, tii kaluaina kariulou datmei tuang festival. Asei Christmas ganv khou aniu mpeyna meic guayna tei ta family khou reunion sw datmei, church khou reunion sw datmei, any society khou reunion sw datmei festival. Mei tuang festival aniu observe sw chuyna guang nimei tuang festival aniu laalou chuyna bam khou. Moses rui na Ashermei nunc khang prophesy sw. Moses theizay ni khou Ashermei nunc khang, Asher tuang tribe, Nruangmei tribe tuang, Asher tuang tribe, Galilee khou mei tuang tribe na, Samaria kani Galilee tuang boundary, mei tuang Asher tribe ta Haifa twmei bam lungc bam khou, mei Mount Carmel daeng khou, Mediterranean Sea, Mediterranean tuang duipui daeng khou, mei tuang Asher tribe daeng khou e. Kumna mi hei Haifa twna hei dau ta kau e. Kumna mi hei Mount Carmel daeng khou e. Mei tuang tribe nunc khou tei Moses na theizay ni khou prophesy sw. Kumna mi tuang bam tei rocky portion, mpeyna kha, kabam ni gay e, nta saruk ni nai e, khou rui na puathuak ni mpeyna gay e, mi tuang Haifa tuang bam. Kumna mi hei puathuak mpeyna nai e. Kumna ntaw hei thu, ntaw rui sa dau ta bammei thu, Southern Lebanon twna kumna sa dau. Thei dau Haifa bam khou tei, Asher tuang tribe nunc bammei bam ta thu Southern Lebanon twna kum kau de re. Kumna mi bam khou tei Moses rui na mei theizay ni. Mei tuang lam, mei tuang bam khou tei nta rav ni nai e, puathuak ni nai e. Mei bam khou tei nangniw tana bammei hei, Thy shoes shall be iron bars. Nang tuang khungruk tei, nang tuang khungruk tei, ntan khungruk piu o. Ntan khungruk rui na piu nimei hei, we need footwear in spirit, in Christ. Bumaengh tuang khungruk tei aniu piu khou ke nai. Aniu tuang mbaanv tuang kani khou ntaw hei lungc bammei tuang lulung kha, hei na kan ntaw rau nai e. Mei khou tei nang phay sin ta ri tei ta ntaw khou kalan kani, sau swn tau kani, nang phay ni zang kani. Hei zaeng rui na, nang hei, thy shoes shall be iron bars. Nang tuang khungruk, ntan tuang khungruk. Prophesy swlou. Mei bam khou tei piu nimei, ntan tuang khungruk. New King James, King James Version khou mei tuang version thei la. Kumna ntan tuang khungruk piu. Mei tei piumei ganv khou, nang ta ni sw, nang ta bot ni kalat daw lak ge, kalat daw lak sw sw lak ge, sa ni ni daw lak ge, tabui tabui bam khou ni, nang kabiu lak ge. Bumaengh tuang khungruk ta, Bumaengh tuang khwang gup tei kakhe nai e. Nang tuang khwang gup tei maansei ni nang tatmei ganv Bumaengh tuang khwang gup tei tiilou kum se. Asei Jisu Khrista nunc lu ni, Bumaengh tuang khwang gup asei aniu pi tuang e. Bumaengh tuang khwang gup pi bumei ganv, asei prepare the way, chaeng kasiam khou twna saloumei chaeng, takumhlou aniu khou kasiam khou cho, aniu makum chamlou khou, duina ga kum, mei tuang kabambi khou kum salou tuang e. Ma aniu tuang speaker gay gaymei Christmas 26 evening kha speaker gaymei azu raulou puni, kumna basic tuang point khou mei tuang duina kha, mei tuang azat khou ruina share swlou tuang e. Ravguangc tuang latkaeng hei samei ganv mpeyna aravmei nai e, satuanmei khou ping e, satuan salaymei tuang nai dena kuaklou o, kummei ki Ravguangc ruina chuloumei guay khou tuang saeng guayna tiiloumei sw di tho, thuanc ku the.